Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Кӑҫал юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пирӗн телерадиокомпани хӑйӗн ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленет. Ҫавна май эпир хамӑр пата пӗр тапхӑр чӑваш телевиденийӗнче тата радиора пуҫлӑхра ӗҫленӗ Сергей Павлова йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп, Сергей Лукьянович. Ырӑ кун. Сергей Лукьянович, эсир ҫак телерадиокомпание ӗҫлеме киличчен малтан хаҫатра ӗҫленӗ. Мӗнле ҫулсем ертсе килчӗҫ-ха пирӗн компание? Тӗрӗссипе каласан, маншӑн вӑл кӗтменлӗх пулчӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен, эп хаҫат ҫынни, хаҫат редакторӗ пулма вӗреннӗ, хатӗрленнӗ. Телевиденипе ӗнтӗ пач ҫыхӑнман тесен те унччен каламалла пуль. Мускавра вӗреннӗ вӑхӑтра пӗр ҫул ҫав телевиденире ҫамрӑксен редакцийӗнче практикӑра пек пултӑмӑр ӗнтӗ. Унти Мускаври телевидение паллашнӑ, ҫынсемпе паллашнӑ, ҫав ҫеҫ. Вара ӗнтӗ 84-мӗш ҫулта чӑнах та кӗтмен перестройка текен япала ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланччен те мана парти обкомне чӗнчӗҫ. Парти вӑхӑчӗ, совет вӑхӑчӗ, апрель уйӑхӗ. Эсир коммунист? Эп, ну, коммунист, ҫапла, редактор. Ҫимсак ҫулта ҫеҫ чӗнчӗҫ те малтан пропаганда пайне. Ҫапла калаҫ, эпир, Сергей Лукьянович, сире телевидение сӗнесшӗн. Мӗнле шутлатӑр? Ҫухалса та карӑм. Шӑпах манпа пӗрле Большова ӗнтӗ Венера Петровна уна председатель лартнӑччӗ. Телевидение заместитель юлнӑччӗ. Мӗнле шутлатӑр? Эп калап, мӗнле калас? Венера Петровна калать, чӑтаймарӗ. Паллах, килӗшет терӗ. Шут тем чухне ӗнтӗ Михаил Васильевич калать, хӑй калатӑр. Ну, ӗнтӗ ман ҫын хыҫҫӑн вӑл калас килмест, каллех мӗн калас? Каллех. Вара тавҫӑрса илтӗм, мана Венера Петровна сӗннӗ пуль терӗм ӗнтӗ. Ну, малалла илсе кайрӗҫ, сӗнчӗҫ, капла-капла. Вара килӗшрӗм, килӗшрӗм ӗнтӗ. Тепӗр темиҫе кунтан кунта ӗҫлеме куҫрӑм. Астӑватӑп. Эпӗ студент чухне чӗнсе илнӗччӗ мана автор кӑларӑмӗ хатӗрлеме виҫҫӗмӗш курсрах. Вара эсир тен ӗнтӗ ӑнсӑртран пырса кӗнӗ пек сӑнама, пӑхма пуль пырса кӗтӗр. Яштак кӑна илемлӗ, йӑм хура хумлӑ-хумлӑ ҫӳҫлӗ, Пулнӑ ҫав. тусан ларма именмелле япшар ҫамрӑк арҫын. Ун чухне эсир ҫумччӗ, директор ҫумӗ, председатель. Ну, ҫапла, ну, кадрсене ӗнтӗ, кадрсемпе ӗҫлесси вӑл кашни ҫын вӑрттӑнлӑх ӗнтӗ. Тӳрех чӑн тӗнче калаҫнӑ пек пулмасть вӗт-ха. Сӑнамалла, ӑнланмалла. Ҫын хӑйне мӗнле тӑвать, тытать, мӗнле калаҫать. Паллах, кӗтменлӗх чылай пулчӗ маншӑн, мӗншӗн тесен чылай, чылайӑшӗ кунта ӗҫлекенсем аслӑрах. Ун чухне ӗнтӗ телевидение хальхи мар, цифра текен цифра камерсем ҫук, пӗтӗмех пысӑк капмар техника, унта ПТВС текенсем ӗнтӗ пысӑк тухса ҫӳремелли техника. Кинокамерсемпе ӳкерет. Кинокамерсем чи мӗн чухне кинопа, пӗтӗмтексен те тухса ҫӳренӗ чухне кинопа ӳкермелле. Видеокамерсем ҫук. Кино ӗнтӗ сасӑллӑ, сасӑсӑр валеҫсе параҫҫӗ журналистсене, редакторсене, корреспондентсене. Пӗрне икӗ минут, теприне пӗр минут. Итхе ҫавӑнта ӳкерсе кӗрмелле тата ҫутӑ кирлӗ, темиҫе пысӑк ушкӑнпа тухса каймалла, ӳкерсе кӗрмелле, камерӑсем шавлаҫҫӗ, кӗрлеҫҫӗ. Вот ҫапларах ӗнтӗ. Ку пӗр япала. Унсӑр пуҫне та маншӑн ӗнтӗ вӑл вӑхӑтшӑн ӗнтӗ ют ҫыншӑн калӑпӑр, пӑхатӑп совет тематики, парти тематики ӗнтӗ, ҫав пек пайсем пурччӗ ӗнтӗ. Хут тӑрӑх калаҫкалаҫҫӗ, хут тӑрӑх вулаҫҫӗ. Ну, телевидени ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ вулаканшӑн вӑл питех интереслӗ япала мар ӗнтӗ. Пӗр тӗслӗх ӗнтӗ. Ун чухне шӑпах хула, Шупашкар хула парти секретарӗ Маляков Юрий Юрий Маляков хальхи Игорь Маляков ашшӗ пулнӑ ӗнтӗ. Темле пленум хыҫҫӑн килчӗҫ кунта студие вӗсем планпа килеҫҫӗ, пирӗн ҫырмалла передача. Вара ӗнтӗ студире пуҫтармӑр, малтан ӗнтӗ репетици те ӗнтӗ. Халь вулать, вулать, такӑнать, вулать, вулать. Ну, пӗтӗмӗшле кӳртӗм сӑмахӗсем. Питӗ нумай пӗтӗмӗшле сӑмахсем унта вот Брежнева илсе унта хамӑр ӗнтӗ парти Эп чӑтаймарӑм, урӑхла чӑтаймарӑм, антӑм кӗтӗм, ҫапла ҫапла тӑхтӑр теп. Атьӑр пӗр ултӑ ҫич страницине илсе беретпӗр теп. Ҫук, шарламасть. Унан ата чӗнмек теп. Ӳкӗте кӗртеп, май ҫук. Мӗншӗн теп? Енчен те мана парти обком ҫитмесен мӗн калаҫҫӗ терӗ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ идеологи вӑл ӗнтӗ. Анчах ку совет тапхӑрӗнче. Ку совет тапхӑрӗ. Совет тапхӑрӗ вӗҫленчӗ, ҫӗнтерӳллӗ тапхӑр пуҫланчӗ. Тепӗр паланчӗ совет тапхӑрӗн уйрӑмлӑхӗнче ун чухне пулнӑ телевиденипе радио вещани комитечӗ. Вӑл патшалӑх тытӑмне кӗнӗ, укҫа Мускавран килнӗ эпир кунта правительство тытӑмне кӗнӗ пирӗн патра ӗнтӗ. Унта партийцы пынӑ. Мускав шайӗнче ӗнтӗ пӗтӗм комитетсене пӗтерчӗҫ. Пӗтерчӗҫ. Хуҫа ҫук, комитет текенни ҫук, Мускавран укҫа килмест. Мӗн тумалла? Мана чӗнчӗҫ каллех правительствӑна чӗнчӗҫ хальхинче. Данилов Владимир Данилович. Вӑл правительство пуҫлӑхӗн заместителӗ мана чӗнет. Калать, Сергей тет, вот пирӗн телевидение кирлех пире, радио кирлех, ҫӗнӗ организаци тумалла. Урӑхли унчченхи тытӑм ҫуккӑ. Атя сан устав тумалла, концепцине татса кӗрмелле, ҫынсене ӗнтӗ, калӑпӑр, халь ӗҫрен хӑтарса ҫӗнӗрен илмелле. Унсӑр пуҫне унччен телестуди пулнӑ ӗнтӗ пирӗн, телевиденипе радио комитечӗ ҫан вырӑнне. Унтан тата технический центр, техника енчен тивӗҫтерекен ҫак организацие пӗрлештермелле. Унта пӗтӗмӗшле ӗнтӗ виҫҫӗр ҫын, 330 ҫын. Апла сирӗн ҫав вӑхӑтра вӗр-ҫӗнӗ ҫӗршывра вӗр-ҫӗнӗ компани уҫса 350 ҫынна ӗҫрен хӑтармалла пулса тухнӑ. Ҫапла пулчӗ, ҫапла. Вӑл ӗҫ йӗркеллӗ иртнӗ темелле. Ну, чи малтан пирӗн устава темиҫе вариант пулчӗ. Устава Мускавра йышӑнчӗҫ. Мускавра тунччӗ вара Федеральная служба по телевидению и вещанию тесен те служба ӗнтӗ. Вот йышӑнчӗҫ мана Мускавра ӗнтӗ приказ ҫирӗплетрӗҫ. Эп председатель. Урӑх кунта никам та ҫук. Вара ӗнтӗ таврӑнтӑм, унтан заместительсене йышӑнтӑм ӗнтӗ, ертӳҫӗсене хатӗрлерӗм, ҫынсене пӗчӗккӗн ҫавӑн пек йышӑнма пуҫларӑмӑр. Тӳрӗпе каласассӑн, малтан ертӳҫӗ пулса, редактор пулса ӗҫлени, паллах, сире пулӑшнӑ. Вӑл паха опыт. Анчах та ҫӗнӗ лару-тӑрура вӗр ҫӗнӗлле ӗҫлеме сире ансат пулман тем тесессӗн те. Ансат пулма тӗрӗс килсе тепринчен эп ирӗклӗ пулнӑ. Вот эс хуҫа, сан ҫинче ҫӳлте обком ҫук, парти ҫук, правительство сана хӗсӗрлемест, Мускавсем сана ирӗк панӑ, тархасшӑн. Эс хуҫа, эс тытса пыр, эс йӗркеле, эпир сана ыйтатпӑр. Тата ҫав вӑхӑт хистевӗ ӗнтӗ вӑл вӗрентме яма май тупӑнни. Ҫапла вӗрентме. Эсир мӗн чухлӗ ҫынна, режиссерсене те, журналистсене те Мускава кайса вӗрентрӗр. Майсем пулчӗҫ. Вот чылайӑшӗ кайса килчӗ, ҫӳре хам та нумай ҫӳренӗ, унсӑр нумай ҫук. Сан вӗренмелле, хӑвна пӑртак улӑштармалла тесен те. Вот. Мӗншӗн тесен самани улшӑнса пырать. Самана улшӑнса пырать. Ҫапах ӗнтӗ вот ҫапларах пулса пычӗ. Ман май килчӗ ӗнтӗ академие вӗренме май килчӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ӗнтӗ уйрӑмах Мускавра телевиденире ӗнтӗ уже. Мускаври журналсенче, хаҫатсенче, телевидение ӗҫлеп-ха та ӗнтӗ, телевидение ҫул уҫӑлчӗ темелле. Унта пӗрмай ҫӳретӗп, мӗн тӑватӑп, паллакансем ытларах. Унта ӗнтӗ ҫывӑх чухне ӗнтӗ хутшӑнма майсем, хутшӑнма майсем пулсан ӗнтӗ пӗрме калаҫса килӗшме, укҫа-тенкӗ лешӗнчен ыйтусем татса пама. Вот ҫав япаласем. Сӑмах май каласассӑн, нумай ҫул ҫак телерадиокомпанире ӗҫлекенсем сирӗн вӑхӑта, эсир телерадиокомпание ертсе пынӑ вӑхӑта ырӑпа асилеҫҫӗ. Ун чухне шалӑвне пирӗн Сергей Лукьянович таҫтан тупса паратчӗ тет. Ӑҫтан тупса панӑ вара эсир? Ну, укҫине пӗр пӗрле тунӑ. Эп пӗччен тунӑ тесе калас килмест. Ҫынсем пурте ӗҫленӗ. Пӗтӗм ушкӑн хавхаланнӑ, команда пек. Ҫынсен ирӗклӗх туйӑмӗ ҫуралнӑ ҫапла Пурне лайӑхрах тӑвас килет. Вот ҫав ӗнтӗ коммерци укҫи Эп ӑна хам та каярахпа ӗнтӗ мана аса илтереҫҫӗ, тӑхӑрмӗш ҫулта октябрьте иккен эпир ултӑ хутчен ӗҫ укҫи панӑ иккен. Ну, пӗр уйӑхра ултӑ. Пӗр уйӑхра. Ну, эпир чӑнах та ӗнтӗ тӑватта пулатчӗ ӗнтӗ. Аванс, реклама укҫи ӗнтӗ, зарплата, реклама укҫи пулсан. Ну, паллах, мӗн лайӑхчӗ ӗнтӗ. Ҫынсем пӗр-пӗрне уйӑрман. Вӑл ӗнтӗ техничка-и вӑл унта, ытти пурте преми тӗлӗшӗнчен те, ун виҫҫӗн зарплата тӗлӗшӗнчен те пурне те тивӗҫнӗ. Енчен те эс хӑвна хисеплен пулсан ҫынсемпе пӗрле ӗҫлес килет вӗт-ха. Ӗҫ тумасан, ӗҫ шайне ҫӗклемесен эс никам та мар. Унта тата ҫавӑн пек калаттӑмччӗ. Енчен те эс пуҫлӑх, ҫынна пулӑшма пултаратӑн пулсан пулӑшмалла. Енчен те пулӑшма пултараймастӑн пулсан ан кансӗрле. Нихҫан та машинӑпа ҫӳремен, нихҫан та машинӑпа килтен кунта киле кайман. Ман йӗрке калаттӑмччӗ. Вот тип, Мана дача кӑларса Кайран эп ҫуран ҫӳреме пуҫлап. Вара пӳрнеме тӗлсе кӑтаҫ. О, паян Павлов та ҫуран утать тесе. Ҫавӑн пек ун пекки ан пултӑр тесе ӗнтӗ чӑнах та. Чӑваш телевиденипе радио пуҫлӑхӗнче эсир 96-мӗш ҫулччен ӗҫлерӗр. Тӑватӑ ҫул пулать-и вӑл? Ну, пилӗк ҫул патнелле пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫав тӑват-пилӗк ҫул хушшинче эсир мӗн чухлӗ ҫӗнӗ ярӑм, кӑларӑм уҫрӑр. Вӑл вӗт-ха хастар, пултаруллӑ, ҫивӗч журналистсене пуҫтарма пӗлни ҫеҫ мар, тата вӗсем валли ярӑмсене уҫса памалла-ҫке-ха. Ну, мӗншӗн тата унта вӗт-ха тӗп сӑлтав кашни журналистӑн хӑйӗн передачи, лайӑх передача тӑвас килет. Вот. Ун кӑмӑлӗ эп куна тӑвап, куна тӑвап. Уна май туса парас пулать. Ҫапла ведь информаципе публицистикӑларӗсем иксӗре таран тӑсӑлатчӗ. Ҫапла ведь тӳре эфир. Марах пулман вӗсем. Ун чухне тата вӑл питӗ и тӳре эфир унта тем калаҫасси те пулать. Пуҫлӑх яваплӑ, яваплӑ. Паллах, журналистсем те, ыттисем те хӑйсем яваплине туяҫҫӗ, туйманни пулман. Но ҫынсем туртӑннӑ вӑхӑтра вӗсене, паллах, пулӑшмалла, май туса памалла темелле ӗнтӗ. Ирӗклӗх, ирӗклӗх тетпӗр, ҫапах та пӑтрануллӑ тапхӑрта вӑл ҫапла вӗт. Мускава пӑхӑннӑ ҫапла, унсӑр пуҫне хам республикӑра ҫав ирӗклӗхе пула Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленчӗ. Президент суйлавӗ пӗрремӗш хут республикӑра президент пулман-ҫке-ха. Йӑлт ҫӗнӗлле. Ҫавна пӗрремӗш хут никам тӗслӗхӗпе усӑ курмасӑр йӑлт хӑвӑр ҫине илсе тивӗҫлӗ шайра ирттересси вӑл ҫав таранччен пысӑк яваплӑх пулнӑ сирӗн ҫинче. Ну, чӑнлӑх ҫитнӗ, ӑс-тӑн ҫитнӗ темелле пуль ӗнтӗ. Вӑтӑртан иртнӗ пулнӑ, тӑна кӗрсе ҫитнӗ темелле ӗнтӗ. Пурнӑҫа ӑнланап ун чухне ӗнтӗ, политикӑна ӑнланап тенӗ ӗнтӗ. Вырӑнти телевидени, пурте телевидение килесшӗн, пурте телевиденипе хуҫаланасшӑн, пурте вӗренесшӗн, ярса илсе хӑйсем пек тӑвасшӑн. Никам та ан текӗнтер, текне итер пырса никам та ӗҫӗн ан кӑларайтӑр тесен те. Ну, пирӗн президент влаҫӗ йӗркеленчӗ, унтан референдум ирчен, иртрӗ ӗнтӗ. Президент вырӑнне пӗтерес те пӗтерес мар тесен те пур енне те итлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ман усалпа асӑрмелли самантсем ҫук та пулмалла. Мӗншӗн кашни ҫынпа, мӗншӗн тесен кашни ҫын, журналист вӑл, ытти вӑл, ун ӗҫне илсен савӑнмалли нумай. Мӗншӗн тесен тенӗп тӗрӗс мар, вот ҫак ҫулсенче телевидени аталанса пынӑ пек туйӑнать. Аталанса пынӑ, чӑваш передачисем аталанса пынӑ, шайӗ те, професси шайӗ те, те, пахалӑхӗ те, ытти те. Ҫав тӑхӑрнӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вырӑсла тата чӑвашла кӑларӑмсен шайлашӑвӗ мӗнлерех пулнӑ? Ну, хӑйвӗнчен те вот малтан совет вӑхӑтӗнче унта собственно эпир хамӑр тӑвакан передачӑсем ӗнтӗ пулнӑ 40-60% тесен те. Эпир ӗнтӗ кӑрах шайлаштарма тӑрӑшрӑмӑр чӑваш передачи. Мӗншӗн чӑваш телевидени вӑл уна ытларах ялта кӗтеҫҫӗ, ытларах ялта кураҫҫӗ, радиона ытларах ялсенче илеҫҫӗ. Хуларисем вӗсем, вӗсен майсем ытларах, вӗсем информаци кӑларнине ытларах кӗтеҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ информаци кӑларсан вӗсем телевидени, телевиденире те радио вӗсен шайне кӑтартаҫҫӗ, вӗсен шай пысӑк пулмалла ӗнтӗ. Ну, ман шутпа, перекмелле пулсан хальхи вӑхӑтра та халӑх, ялсенче пурӑнакансем, чӑвашсем. Ун чухне тата эфир каҫсеренччӗ. Ҫав та лайӑх пулнӑ. Каҫсерен пулнӑ. Тӳрӗпе каласассӑн ун чухне телевидение лекме ансат пулман. Хальхилле мар. Ансат пулман та пуль. Ну, ӗнтӗ халь ӗнтӗ пӗринчен техника енчен ҫӑмӑлрах пуль ӗнтӗ. Халь тата вӗренсе пӗтерчӗҫ, ӑҫта каян тесен вӗренсе пӗтереҫҫӗ, телевидени теҫҫӗ, шутламаҫҫӗ, ытлашши шутламаҫҫӗ. Телевидени хыпарсем кӑна та ӗнтӗ. Вӑл та Хыпарсем, сюжет ҫӑмӑл теҫҫӗ. Ҫӑмӑл туйнать вӑл. Сирӗн пултарулӑх ҫулне сӑнас пулсассӑн, ман шутӑмпа, эсир аркатакансен йышӗнче мар. Чи яваплӑ вӑхӑтра хӑвӑр ҫине ҫак тиеве илме пултарнӑ, сире шанса панӑ, эсир ӑна тивӗҫлӗн йӑтса пынӑ. Виҫелесе, тытса пырса тиркевне тиркевне тытма пӗлмелле ӑнах. Пушӑпа та ҫапма пӗлмелле, кирлӗ чухне лашана ҫапла ведь. Ну, паллах, ҫапасси пулман пуль. Унтан сакӑр ҫулта пирӗн шухӑш ҫуралчӗ. Тумалла хула телевидение, республика таса чӑваш телевидение. Вара эпир Мускава тӑратрӑмӑр заявлени. Радио пирки малтан эфира тӗрӗслеме радиоканал илме пӗтӗм тӗнче эфирне тӗпчемелле. Ҫулталӑк хушши ирӗклӗ канал илмелле. Вара канал илтӗмӗр, пире значит, свидетельство пачӗҫ. Унтан телевидени валли те илтӗмӗр свидетельство. Мускав ӗнтӗ 600 миллион уйӑрчӗ. Хамӑр министерство 300 миллион ӗнтӗ. Ҫав тӑхӑр пиллӗкмӗш ҫулсем вӗҫнелле ӗнтӗ пулса пыракан. Анчах та туса пӗтереймерӗм темелле. Паллах ӗнтӗ ҫак каналсемче кайран Ваша радио кӑларчӗ. Унта чӑваш да-да-да городской телевидение, городской телевидение. Паллах ӗнтӗ пирӗн чӑваш телевидение катмалла марччӗ планпа, чӑваш пӗтӗмпех сыхланса юлмаллаччӗ. Кусем хушса пулмаллаччӗ ӗнтӗ. Спонсорсем те тупнӑччӗ ӗнтӗ. Шел пулин те, ҫаксене тунӑ май чӑваш телевиденийӗн калӑпӑшӗ чакрӗ, ҫав пулса тухрӗ. Эсир тӗп редактор ҫумӗнчен пуҫланӑ тӳрех. Хаҫатсен нумай хаҫатӑн редакторӗ. «Молодой коммунист» хаҫатра, «Чӑваш Ен» хаҫатра, кунта телерадиокомпанире ӗҫленӗ хыҫҫӑн «Хресчен сасси», ҫапла вӗт, «Тӑван Атӑл», «Капкӑн», «Лик» журналсен тӗп редакторӗ ялан пуҫлӑхра. Анчах ҫав вӑхӑтра эсир Кӗнекесем ҫырса, роман хыҫҫӑн роман кӑларса чӑваш халӑх писателӗ пулса тӑрса пире тӗлӗнтерсе пӑрахрӑр. Ӑҫтан вӑхӑт ҫитнӗ пуҫлӑхӑн ҫавӑн пек романсем ҫырмашкӑн ҫӗр ҫывӑрман-и? Ну, Ҫырманни те пулнӑ пуль. Вӗсен шалта туйӑм пулнӑ, калас тени пур пулсан, халӑх умне кӑларас тени. Унсӑр пуҫне тата романсем ӗнтӗ паллах, ҫак пурнӑҫ вӑл вӗресе тӑнӑ тапхӑр пулчӗ вӗт-ха. Ҫав сакӑрвуннӑмӗшсем, тӑхӑрвуннӑмӗшсем халӑх пурнӑҫӗ улшӑнать, ҫынсем улшӑнаҫҫӗ, ҫынсен чунӗ улшӑнать. Тата телевидение, ытларах кӗнекесенчен те ман телевидение радио тапхӑрӗ, ҫавӑнти ҫынсен прототипӗсем темелле ӗнтӗ вӗсем пулнӑ. Вӗсен телевидени вӑл пурнӑҫ тӗкӗрӗ. Телевидени витӗр вӑл тапхӑр питӗ мӗн уҫӑмлӑ, уҫҫӑн курӑнса тӑнӑ. Пурнӑҫ телевидени йӗри-тавра ҫаврӑннӑ Ҫапла, темелле вӑл. Ҫавӑнпа ӗнтӗ унта ӗнтӗ кӗнекесенче вара хакласа, кӑтартса, ҫивӗчлетсе, тен, хушса та ҫапла та ведь пурнӑҫа ҫав тапхӑра ӗнтӗ, ну, 20-30 ҫул пултӑр тапхӑра ман сӑнласа хӑварас килчӗ, чунра пуррине калас килчӗ. Ҫав романсемсӗр пуҫне эсир кун кӗнеки ҫырса пынине те аван пӗлетӗп эпӗ. Ҫапла кун кӗнекисем ҫырса пынӑ. Ҫум, телевидени ҫумӗ пулнӑ чухне ҫав вӑхӑтри улшӑнусем, хутшӑнусем мӗнлерех пынӑ пирки эпӗ ӗнтӗ ирони истори тесен ӗнтӗ истори кӗнеке пекки ӗнтӗ пысӑках мар кӗнеке. Асилӳ кӗнеки ӗнтӗ апла. Асилӳ кӗнеки. Вот вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ҫырӑнса пынӑ шухӑшсем, вӑл вӑхӑта мӗнле хакланӑ. Паллах, вулатӑп та халӗнех ҫав кӑмӑл-сипет япаласем ытларах. Вот, ҫыраканшӑн пӗлтерӗшлех пулмасан ҫын кӑмӑлӗ, ҫын чунӗ мӗнле улшӑнса пыни, ҫын хӑй мӗнле улшӑнса пыни. Сергей Лукьянович, ҫав кӑткӑс улшӑнуллӑ тапхӑрта эсир темле йывӑрлӑха тӳссе ман шутпа питӗ пулӑхлӑ ӗҫленӗ, ҫапла пӗтӗмлетӳ тума тивет. Ҫапла вӗт сирӗн ӗҫе ыттисем малалла тӑснӑ темелле. Тавах сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫыннисене ҫӗнӗ ҫитӗнсем. Паян майсем пысӑк. Майсем пысӑк. Ҫавӑнпа ӳркенмелле мар, майсем шырамалла. Ҫапла ведь. Паян майсем пур вӗсем. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен те, ытти тӗлӗшӗнчен ҫынсем пур. Ытларах шырамалла, майсем пур. Пуррисене упрамалла. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑрччӗ те. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр, аса илтеретпӗр. Паян пирӗн патра хӑнара Сергей Павлов хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш телевиденипе радио пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ чӑваш халӑх писателӗ пулчӗ. Тепӗр хут калар, кӑҫалхи юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пирӗн телерадиокомпани хӑйӗн ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленет. Сирӗнпе пӗрле. Сывӑ пулӑр! Тепре тӗл пуличчен.